E matapae ana tētahi kaitōrangapū o mua ki te wehe atu a Hone Harawira i te Rōpū Torangapū Māori kia tū ia hei māngai motuhake mō Te Tai Tokerau, ka totohu te waka o te Rōpū Torangapū Māori. Anei ngā whakamahuki a Tina Wickliffe. Ko Willie Jackson tētahi kua rongo i te heke o te toki tōrangapū, hei tāna kei te kimi mate te Pāti Māori ki te pana rātou i a Hone Harawira. Ki ahau, koira te tīmatanga o te mutunga kore o te Pāti Māori. Ā, ki ahau ko tēnei he kaupapa mōrearea mō te, mō te Pāti Māori. Kei te mārama a Jackson he aha kei tua i te awe māpara, kei wareware ngā raru i turaki i te whare o Tūhono me Mana Motuhake. I maumahara au hoki te, te rōpū Tūhono, Alliance, riri te, te iwi o Aotearoa ki a mātou i te wā i wehe. I wehe. Ki ahau, kāre he rerekē i tēnei wā, kāre he rerekē. Ā, i maumahara te wā i, i, i wehe a Eva Rickard, i whakatū ia te rōpū ā, Mana Māori. I wehe te, te pōtitanga i tāua wā. Hei tā Jackson, mēnā ka tū motuhake a Harawira, kāre e kore ka puta tōna ihu. Ā, ki te pērā, kia kaha ki te Pāti Māori ā ngā tau e rua e haere ake nei. Ia rā, ia rā, whakahē te Rōpū Māori, kōrero pēnei, rite te, te Labour Party, nē, e, e, i ngā wā i mua, i ngā wā i mua. Koira tana, tana rautaki pea mō ngā tau ka heke. Tūturu kei te tōtara wāhi rua ngā whakaaro. If you can't play on the team and you can't be relied on on the team then maybe you need to play somewhere else. Otirā anei ngā tohutohu a Jackson. Whakatikatika tēnei raruraru mō tātou te iwi Māori. Tina Wickliffe, Te Karere.